komið blessuð sæl og verið velkomin hingað til mín á háaloftið, þar sem við ræðum jólahefðir til forna og í nútímanum og ekki síst á þessum óvenjulegu tímum sem nú ganga í hönd. Viðmælandi minn í dag ekki að verri endanum en hann kunnur fyrir sín afrek í skreitingum. Má ég bjóða velkomin Einar. Sæll og blessaður Einar, mikið gaman að fá þig hingað, ég veit að þú ert mikið jólabarn. Ég sé að þú ert ábyrgur með grímu, en þetta litla rými hérna eitt sóttvarnarhólf, svo þú ert öruggur þú takir niður grímuna, gjörðu þið svo vel. Já, það má kannski bjóða þær. Segðu mér Einar, þú... Eitt af fyrsta sem ég ætla að spyrja þig Ó, guð! Já. Eitt af því fyrsta sem að mér langaði að spyrja þig Einar, hvernig voru jólin á þínu æsku heimili? Þú hefur náttúrulega verið hrifin af jólasveininum eins og öll börn. Já, einmitt, það nú. Ó! Jólin eru hátíð barnanna og þú ert jólabarn. Þú hefur alltaf verið jólabarn. Hvað finnst þér vera mikilvægast við jólahátíðarnar? Jólagrín. Jólagrín, einmitt jólum... Vá! Þú veður minn! Báður! Jólagrín. Já. En þú skreytir mikið. Þú skreytir mikið jólin. Þetta fallegt skraut. Þú ætlar að skreita fyrir okkur þarna. Eitt. Tréð. Já, ég tek þetta. Hálf fast. Þú getur kannski bara skreitt tréð svona. Ég hérna. Gullið alltaf jafn jólalegt. Það kemur. Ó! Heimili. Ó! Tveir metrar. Það mér góði, þakkum ykkur allir kærlega fyrir komin á háaloftið og sjáumst aftur að sinni. Gunnar! Gunnar! Ég missa hann!